pou relev sa defi la? Ou kone sa gouvernman la, li rapel mwa enn komedien ankre dan le realite trazik de zot lavi politik. Si bann dimoun ti serye, ti ena enn eleksion parsiel, zot ti bizin align enn kandida. Mwa, mo krwar si zot respekte, si zot ena enn iota de respe, zot bizin disoud parlman e donn eleksion zeneral. Mwa, mo krwar se le vœu de l'électorat. Se pa le vœu de Parti Travayis, sa se le vœu de l'électorat. Azordi, mo ti dan lafwar, enn koler grandisant. Dimoun an koler. Si zot respekte lelektora, zot ankor krwar enn ti valer le santiman demokratik la, zot pena swa, zot bizin disoud parlman. Nou'nn trouv zot fer sa an 86. Nou'nn trouv zot fer sa kan ti ena dimoun an koler. Si zot respekte lelektora, zot ankor krwar enn ti valer le santiman demokratik la, zot pena swa, zot bizin disoud parlman. Nou'nn trouv zot fer sa an 86. Nou'nn trouv zot fer sa kan ti pou ena enn eleksion parsiel dan nimero 3. Mwa, mo dir, se bann dimoun ki'nn fini sa. Ok? Zot pa merit okenn respe, zot merit le mepri. Mo sagrin pou dir sa azordi, me zot merit le mepri. Me, admet, me eski Parti Travayis pe la? Nou'nn deza trouv Parti Travayis absan dan eleksion parsiel. Okontrer, si Pravind Jugnauth ti rekonesan. Parti Travayis, apre ki Sir Anerood ti preske sipliy Parti Travayis, se gras a Parti Travayis li ti trap avion dan sirkonskripsion nimero 8, li ti flote, li dir mil fwa Parti Travayis, li remersie Parti Travayis. Alor, mo krwar li bizin get enn tipe dan mirwar, pa li, me so bann dimoun. Ok? Alor, mo krwar, mo panse, la question ne se pose pas. Si zot respekte zotmem, e kouma Lutchmee Narayadoo dir, enough is enough, se le vœu de l'électorat, enough is enough, disoud parlman, nou al ver eleksion. Ok? Swe Parti Travayis, se al dan enn eleksion zeneral. Me se pa le swe, se le swe de l'électorat morisien. Se pa enn swe d'enn parti. Ou kapav dimann ninport kisannla, zot tou le eleksion zeneral. E li pa mem enn eleksion zeneral antisipe. Zot about, about souf, about term. E vwala.